Pada Senin, 1 Juli 2024, akun TikTok Familinting Santi mengunggah video yang menampilkan kondisi jalan dari pinggir jalan pada siang hari. Video tersebut menjadi sorotan karena menunjukkan momen unik di mana arus lalu lintas tidak begitu padat. Namun suasana jalan dihiasi dengan lirik suara klakson telolet bus dari kejauhan. Rombongan bus kemudian melaju di jalur tersebut dengan cara unik, mereka terlibat dalam sebuah adu klakson telolet yang menyenangkan. Masing-masing bus saling bersautan memainkan klakson telolet, menciptakan suasana ramai dan ceria di sepanjang jalan. Perekam video, dengan sigap, mengabadikan momen tersebut dari pinggir jalan, menangkap keunikan interaksi bus dan reaksi orang-orang di sekitarnya terhadap klakson telolet yang khas.